tmurt-nneɣ, seg ma tili teqcict di tɛebbuḍt n yemma-s i tettwaḥqer. Akken ad nẓer belli tameṭṭut d taqcict ad tesɛu, amek i s-neqqar, ncallah ad tbibb atmaten-is. Ittusemma tinna d ayen tinna déjà tuɣal d rrif. Akken i tettkemmil, ama d asmi ara tejweǧ, amek i s-neqqar, ad nefk yelli-tneɣ neɣ ad nefk weltma-tneɣ. D taɣawsa, c'est une marchandise, d taɣawsa ad tenz. Donc, waki ad d-hedreɣ ɣef tmurt n Leqbayel. Tikwal qqareɣ-as, oui, nesɛu tamurt-nneɣ akka, akka, mais ma yella s wannect-agi, ur walaɣ ara d acu d-izaden deg-neɣ. Ma yella s wannect-a, mazal amennuɣ nniḍen ad yili, imi amek Iqbayel ssawḍen ad ḥeqren tameṭṭut i yennuɣen ɣef wakay-nsen? Amek Iqbayel ssawḍen kksen akay, nfan, kksen akay i tin i yefkan aqerruy-is i wakken ad d-tḥerr nnif-nsen, ad d-tḥerr akay-nsen, ad tessufeɣ aɛdaw-nsen? Yuɣal teggra-d ur teswi ula d tibṣelt irkan, amek akken neqqar. Ur tettwehhimem ara deg wannect-agi, d ayen yellan i d-nniɣ, j'aurais aimé dire ayen nniḍen, mais d ayen yellan i d-nniɣ. Yakk tiyawin-nwen akk ttwaḥeqrent, ama d yessetma-twen, ama d tiyemmatin-nwen, ama d tiyawin-nwen, ama d yessi-twen. Wi t-iḥeqren, d kunwi i t-iḥeqren, d irgazen. Ma tejweǧ, atan d ayennat, ad tqebḍem idrimen deg-s, ur teẓri, ur teɛlim. Et puis, vous êtes tous d'accord avec ça. Ma truḥ ad teffeɣ, ad tejweǧ, ad truḥ s axxam-is, ad tɛeddi ddaw ufus-nwen. Donc, je vois pas anda tella yeɛnaya deg wannect-a. Ma tɛedda kan normal s yiqeddis normal, ad s-tiniḍ akken yella wacu i d awen-tekkes. Aṭas ad d-yinin d akken d yejduden-nneɣ, nekk ur walaɣ ara ayen i d-ǧǧan deg wannect-a kan n wayen yelhan. Yejdud-agi-nneɣ, ad ten-ig Ṛebbi di ṛṛeḥma, yella wayen d-ǧǧan n wayen yelhan, mais ǧǧan-d aussi ayen n dir. Ayen n dir ilaq ad yettwakkes. Et puis nekk ur ẓriɣ ara, ma wid d-iqqaren akka d yejdud-nneɣ neɣ amek, ur ẓriɣ ara anwi yejdud ɣur, yeɛni, ɣef wayeg ay d-heddren. Nekk yejdud-iw d Faḍma n Sumer, d Dihya. Mačči d wigad d-yekkan si ccerq. Amek armi nessaweḍ tameṭṭut i yewwten akken ad tessuffeɣ aɛdaw, tuɣal ur tesɛi ara, ur tt-id-iṣaḥ ara wawal di lǧemɛa n taddart? Amek armi tameṭṭut tezmer ad d-tessker, ad d-trebbi irgazen, umbeɛd ur tt-id-iṣaḥ ara wawal di lǧemɛa n taddart? Amek arma teznuzum tiyawin-nwen? Amek armi kunwi ay iheddren ɣef nnif, ok, nnif et tout, c'est bien. Mais mi d-tewweḍ tin n nnif, tin n l'héritage, dinna ulac nnif. Dinna ad tessufɣem tameṭṭut, ad s-tefkem i beɛḍ iɣeẓran i yellan, anda ur d uccanen ur ttruḥun ara. Dɣa ma yella nnif, d tameṭṭut-nni umi ara tefkem amur, amkan yelhan anda teẓram belli tḥurbem fell-as. Mais dinna yezwar le matériel. Iruḥ nnif-nni yuɣal ar deffir. Amek armi tameṭṭut taqbaylit tufa-d i yeṭṭfen, ɣef wayeg ay tettɣennim, ɣef wayeg ay tcennum, d tigejdit, d aya, d aya, ayennat. Ulac wi ɣennan akken i tɣennam ɣef tmeṭṭut taqbaylit, mais ṣṣeḥ ulac. Ula tura, uyama temmet, han d ayen akk nettwayi, u d kunwi ahat twayamt di les réseaux sociaux. Ad d-arun, ok, c'est avec tristesse que nous vous annonçons le décès de madame, winnat, tel Abderrahman, épouse de tel winnat Caɛban, la maman de Meqqran, la femme de Wadi, la sœur de Wadi. Deg wannect-agi akk isem n tmeṭṭut-nni, ur ɛad akk i t-neẓri d acu-t. Neẓra kan temmut tmeṭṭut qui est propriétaire, je veux dire qui est la propriété de Caɛban, de Meqqran, de winnat, de winnat. Le début-nni mi qqareɣ ur fhimeɣ ara, ma ttwaliɣ Brave femme, arma ttwaliɣ, ma sxaɣ amek, ḥaca ismawen n yergazen i yellan iwessawen-agi di l'annonce-agi. Newweḍ armi ur nezmir ad d-nebder isem n tmeṭṭut. Newweḍ armi, d'une manière indirecte, on la renie. Nenker-itt. Newweḍ armi tameṭṭut taqbaylit tuɣal c'est une propriété de quelqu'un. Soit d yelli-s n Ceɛban, yerna yemma-s ur d-teddu ara, tin akken i tt-id-yesɛan ar ddunit, ur d-teddu ara akk dinna. Am wakken d Ceɛban-nni i tt-id-yurwen. Donc, d yemma-s n Ceɛban, d yemma-s n Ceɛban, neɣ d yemma-s n Ɛebderreḥman, neɣ d weltma-s n Ɛebdelqader, neɣ d tameṭṭut n Mḥend, D ayagi i yellan. Et puis d'ailleurs, même di tneṭṭiyin-nsent, ad taruḍ, ad twaliḍ temmut, Madame Tinnat, épouse de Winnat. Toujours, toujours yella le maître-ines. Est-ce qu'il y a un esclavagisme i iɣelben annect-a? Umbeɛd ad nhedder, ad nefreḥ s amek nga s Yiqbayel, tameṭṭut d tigejdit n wexxam, nettqadar tameṭṭut, ad ncennu ɣef tmeṭṭut, ɣef wayen texdem, ɣef les sacrifices txeddem i wakken ad tesbedd axxam-is, ma di tin n ṣṣeḥ ar kul c'est zéro. C'est de l'hypocrisie à 1000%. Est-ce qu'il y a, imi d-neṭqem f les injustices que vos femmes subissent? Est-ce qu'il y a une injustice i ɣ-yebn le fait que de changer de nom de famille parce que tjewǧeḍ? Amek ad d-yayeḍ tel, ad tuɣaleḍ tel? Est-ce que keččini ad tqebleḍ win ad ak-ikksen le nom de famille-inek? Juste parce que tjewǧeḍ? Hmm? Et pourquoi ma d argaz ay yemmten ur d-neqqar ara c'est l'époux de madame Tinnat? Ur tettwaḥsab, ṣafi tameṭṭut akka ad tɛeddi di ddunit, ad d-rebbi irgazen. Tiyawin, c'est pas grave, ma tṛebbi-tent-id winna, ça n'a pas d'importance. Ad d-rebbi irgazen, ad tezweǧ i yirgazen-nni, ad tesbedd, ad sen-texdem axxam et tout. Isem-is ur yettwabdar ara. Sendiḍ-nni kan qu'on a fêté la fête de la mère, neɣ akka? Wwin akk ijeǧǧigen, bien, llan akk di Facebook, Ɛid lmer'a, teqqar Ɛid l'um et tout. Ouais. Teẓram belli di tmurt-nneɣ, tameṭṭut ad tesɛu 20 neɣ 30 n warraw-is, d irgazen akk, neɣ peu importe, elle n'est jamais tutrice de ses propres enfants. Ma yemmut wergaz-is, ad s-d-awin n'importe qui nniḍen. L'essentiel d argaz, yesɛa ccyaɣem, et puis d le tuteur-ines. Le tuteur-nsen, je veux dire. Est-ce qu'il y a une injustice yecban ta? Ad tesɛuḍ dderya, ad ten-id-terweḍ, ad ten-tawiḍ 9 mois di tɛebbuḍt-ik, ad ten-id-terweḍ, ad ten-tṛebbiḍ, ad ten-tesmeɣreḍ, ad ten-tesseɣreḍ. Yerna ttrebga-nni ma telha, n urgaz. Ma yella arrac-nni ffɣen-d cwiya-ten kan, dinna d la faute n tmeṭṭut. Et puis txeddmemt akk deg yexxamen, ad tawḍem akk ar tyawin-nwen, ma yelha aqcic-nni neɣ taqcict-nni bien, ffɣen-d bien d kunwi, même si vous n'avez jamais été présent auprès d'eux, ma yella yeffeɣ-d d avoyou neɣ c'est un drogué neɣ d acu-t, dinna, bien sûr, c'est la femme, c'est la faute n tmeṭṭut-nni. Voilà l'hypocrisie de la société-nneɣ, la société kabyle, ur d-qqareɣ ara tura ayen yellan anda nniḍen. Umbeɛd mi tekkreḍ ad tneṭqeḍ féministe, akka d wakka. Tigi akka yettmettaten chaque jour. Parce que irgazen kemnen deg uxxam, win ur d-theddrem ara fell-as. Win ur txeddmem ara les commentaires fell-as, neɣ ad d-tneṭqem, neɣ ad tekkrem ad tmuqlem comment changer des choses. D'autant plus que kunwi i yesɛan le pouvoir. Ayen akk qui a mal fonctionné di tudrin-nneɣ, c'est la faute n yergazen, puisque tudrin llant gar ifassen-nwen. Ahan cwi, ulac tiyawin ur ḥdirent, ur yelli miti d acu txedmem n wayen yelhan di tudrin. Segmi ad tettaṭṭafem ad tettnejmaɛem ddaw tsegnin, Mmit-iyi-d d acu n wayen yelhan i d-tewwim i tudrin depuis la nuit des temps. Ur walaɣ ara acu, la situation Tewweḍ s acruf, tkemmel akkin s iɣẓer, truḥ tṣubb s anga ur d-tettali. Ayen akka akk d-nniɣ ahat akk ur wen-itteɛǧab ara, même nekk ur yi-yeɛǧib ara, mais d ayen illan. D ayen illan i d-nniɣ, et puis d ayen teẓram, d ayen twalam irkelli. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer tiyawin-agi i yettmettaten, qu'on annonce irkel. Comment est-ce qu'on peut, on n'ose pas juste identifier tameṭṭut s yisem-is? Amek arma ilaq alamma nessedda-d winnat, winnat akked winnat akked winnat? U yerna, ma teɣreḍ akkenni, ad s-tiniḍ, même les condoléances, hein, pour donner les condoléances i warrac-nni kan. Ad nini temmut yemma-s winnat n yiwen, ad nini on fait nos condoléances à Rachid, Caɛban, Meqqran, Yemuyud, winnat. Ulac akk tiyawin. Ulac wi yesɛan yessetma-s, ulac. Ad tɣileḍ akid irgazen-nni akk d irgazen i ten-id-yesɛan. Mi qellbeɣ ad steqsiɣ, ad waliɣ belli tella tameṭṭut-nni tesɛa rebɛa tullas, neɣ xemsa tullas, dɣa ma aṭas tullas, dɣa il vaut mieux cacher ça. Ṭṭerdi-yayed. Qellbeɣ ad afeɣ imiren ziɣ llant tullas, mais on n'a pas, amek ad d-tbedreḍ tiyawin qui ne valent absolument rien. C'est une société hypocrite qu'on a. Et je ne sais pas d acu ara tt-ibeddlen. Ha-t-an ihi, nniɣ-d ayen illan, d ayen yellan, d ayen twayam. Ma yeɛǧeb-awen yelha, ma ur wen-yeɛǧib ara, faites en sorte que les choses changent. Tanemmirt.